sa kaipuan ta para sa ututan na sa Sibros na po mga kasama, ta one-stop shop na po sila. Kung kaipon nilo ning piyesa, accessories, surplus kan auto nindo, matibay na mekaniko, matibay na pintor kan auto nindo, gabos-gabos na sa Sibros na po yan, manak tang hanapon pang iba. May mahiwas, malipot ang customer lounge na habang nagalat-alat ka automatic patan kape, unlimited pa. Asalan ka rin dyan ta hands-on si Sir Jamie Aday. Pati po ang mga angels, armado po ning tablet, nire-record ko po sa mga services sa piga-avail ta para nare-remind kita kang tamang maintenance ka sa tuyong auto. Ang gwardiya magalang, nag-a-assist pag-park kan sa tuyang bihikulo. Kaya di na po kita sa alagang Sibros para ayos na ayos. Good morning kay Sir Chris Cabral and Mr. Jamie Adayo. Get limitless savings with our June promo. Get up to 70% off on selected items. Come and visit us, Olivan Home Depot. Nayon po dyan sa Magsaysay Town Center, Magsaysay Avenue, Naga City. Good morning kay Ma'am Mavic and kay Sir Donald Olivan. Kung naghahanap ka mo nin magayon, bonggang-bongga, Instagrammable, fully renovated, fully air-conditioned reception hall mga kasama, uya na. Ang dapat tandaan ang pangaran, Moraville Garden, Palestina, Pili, Caurina Sur. For bookings and inquiries, contact us 0968-292-5014 or a message lang po sa Facebook page nila. Iguanin special offer nag-aabang po sa indo kung mapabuka mo para sa December 2023 weddings. Ano pa po ang pinagalat nindo? Tara na sa Moraville Garden. Good morning kay Sir Andrew Morano asin sa Bilog na Family. Pabutan na pala ni na good morning, Radyo Man G. Dawa na sa Metro Manila, naka-monitor sa Satuya si Mr. Chris Cabral, kan si Bros. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, pili yun si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharaning opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips.
Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulok. Kasama oras ko niyan, na kita ng 46 minutos makalis ang alas 9. Masunod na Kasureko 2. Dinadara sa Indo kan Kasureko 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sa kun alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sarong regular na programa kan Kasureko 2 na may obheto na makataong giya sa mga parantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureko 2 sa pangingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan maniamento sa paagi ni GM Melit Candia. Mga kasama, sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay, di titigil. Mga kasama maray na pagkaaga sa gabos sa mga member consumers owner consumer owner kan Kasureko 2. Hindi po ang programa kan Kasureko 2 Ay inyong maaasahan, ang satuyang kooperatiba sa radyo aldaw ngunyanin yan ang aming gabay. Friday, Biyernes, Pizza 9 kan bulan kan Honyo taon 2023. And syempre sa digdi po sa DWNX. Digdi ang satuyang pag-iriba si Radyoman Ray Gomez, ang satuyang kaimahan sa lado teknikal. Ako man po si Radyoman Manny Basa, maasiste sa programa kan Kasureko 2 ang satuyang kooperatiba sa radyo. Syempre niyaon ang tampok na host kan programa, yaon po ang Public Information Officer kan Kasureko 2, si Senyor Renier Pupa Bukay. Sir, good morning. Yan, good morning Tabi Radyoman Manny asin sa kabus po ng mga member consumer owners kan Kasureko 2. Welcome po sa programang ang satong kooperatiba. Mag-iribanan po kita sa loob ng sarong oras, mapag-urulayan po ang mananungod sa satuyang kooperatiba, ang Kasureko 2. And at yan, may mga announcement kita and may makakaibanan kitang guest from Institutional Services Department. Ano po, mananungod po igdi sa madali na ining special hybrid General Assembly na sa maabot pong June 17, 2023 yan. May mga aramta kaya Tabi Radyoman Manny na dakulo nang naipapaabot sa Satuya. May mga kahaputan, mananungod sa registration. Igwa pang may naghahapot kung ano da si mga agenda na mapag-uurulayan Tabi Radyoman Manny. At yan, tatanan ta po yan ng kasimbagan. Siguro at yan i-introduce ta mo na ang satuyang guest after po kayo ng satuyang mga reporting yan. Dalion ta lang medyo madali lang sa tuyang oras mo niyan. Inot na inot pagpapagiramdom sa satuyang mga member consumer owners na ang Kasureko 2 po nagpapadagos itong satuyang ginigibong massive disconnection sa sakop na area coverage po kan satuyang kooperatiba. Lalong-lalo na po igdi sa Naga City, igo kitang naka-schedule igdi sa may upper barangay kang Naga, igo kita diyan sa San Isidro, asin igwa man po kita igdi sa Kararayan. Ano po? Yan, kaya si mga DEPA po nakakabayad,
may mga pagkakautang po, nagkakapirang bulan sa satuyang kooperatiba, pwede pong mag-settle kan sa indo pong mga babayadan sa kuryente sa mga opisina po kan sa tuyang kooperatiba. Ano po, igwa kita igdi sa main office sa Barangay de Lusario, Naga City, sa Kanakman, igwa man po kita dyan sub-office, and sa Calabanga, igwa po kita sa Tinambak, and igwa kitang satellite office sa Siruma, and sa Milaor, igwa po kita dyan yung opisina, and sa Pili. Yan. Bukas po yan from 8 a.m. to 4 p.m. para mag-accept po kan sa indong payment sa indong mga babayadan sa kuryente. Yan, nagpapadagos man po giraray itong sa tuyang mga schedule kan sa tuyang pre-membership seminar. Ano po? Every Tuesday and Thursday, hindi sa main office kang Kasureco 2 from 8 a.m. to 11 a.m. or 10 a.m. to 11. Yan, Tuesday and Thursday po yan. Magdara lang po ng valid ID. Si gusto pong mag-apply ng new connection. Gawa man po kita sa Calabanga every Friday sa Calabanga, and sa Pili every Wednesday. Ano po, same time man po giraray, pareho man si requirements na tigahagad o si para maka-attend kita ng seminar kay puhan man po giraray ng valid ID. Yan. Ito po pala mga may problema itong sa indang mga metro. May mga nagpapasiring na po sa samuyang opisina. Ito pong di naka-receive ng bill dahil nagka-problema po sa indang metro. Si Kasureco 2 po, ginigibuhan po ng solusyon ang mga bagay na yan, mananungod po sa indong bill sa kuryente. Ano po? Dahil normal po talaga, pa nagka-problema ang sa indong mga metro, dahil po kamo makakaresibingon niya na, ay ka nakaaging bulan na Mayo, kan sa indong nakonsumo sa kuryente. Kaya yan, Tabi Radyoman Mani, ano po, kung may mga problema pong kaipuhan ng kasimbagan, pwede man pong magpasiring sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba. Yan, bago po mag-abot kita duman sa satuyang mga accomplishment, siguro paabutan ta po muna ng congratulations from the board and management and employees of Kasureco 2. We would like to congratulate Ms. Shena Ambel Garbeles Cleopas of the Management Services and Audit Department for passing the May 2023 CPA licensure examination. And Mr. Bernie A. Pintor, lineman po yan kang Kasureco 2, kang Naga North Area Office. Na-assign siya dyan sa Calabanga Bumbon Sub-Office for passing the June 2023 licensure examination for professional teachers. Ano po? Yan, teachers. Yan. Kaya congratulations kay Ambel, CPA na si Ambel. Ano? Congratulations. And syempre si Mr. Bernie Pintor, hindi ko aram kung magpapadagos pa bilang sarong lineman. Pero yan, pero mas magayon man po ginaray, makaibanan ta pa si Bernie Pintor bilang sarong lineman kang Kasureco 2, na-assign po dyan sa Calabanga Bumbon Sub-Office. Yan, Kasureco 2 is proud of your achievement. Ano po? Kaya yan, congratulations sa kabos po na nagantabay. Binasa pa talaga sila Spartan sa tuyang congratulatory message. Okay, yan. Dakulon pong naghahapot sa tuya dahil kang May 31, dahil po talaga maibitaran kang National Grid Corporation of the Philippines na magkaigwa po ng problema ang sa indang 69 kV line. Pero ang kagayunan po kaini, natatanan naman po ng kalinawan ang gabos po mga problema na nangyayari sa kuryente. Ining supply po kang 69 kV line igdi sa North area kang Kasureco 2. Apektado po ining 20 MVA sa San Felipe, Calabanga 10 MVA and 5 MVA sa Tinambak. Kaya lang sabi ta nga ni, once nawawala ng kuryente sa tuyang mga member consumer owners, permi po ang dalagan kang sa tuyang kooperatiba, kang sa tuyang mga member consumer owners, permi po ang hinahaputan kang rason kung tanong nagkakaproblema ang kuryente, iyo po ang Kasureco 2. Ano po? Pero ang saruman po sa nagkakaigwa ng problema, iyo po ang linya kang transmission lines, kang NGCP. Ano po? Kang nakaagi pong May 31, although in-acknowledge na po ini ni NGCP, ito pong nagkaigwa ng problema, igdi sa Naga Tinambak 69 kV line, dahil po igdi sa snake, ang rason, ano po, snake that branch the safe electrical distance of the conductor of pole number 280
at Barangay Santa Cruz Tinambak. Ano po, yun po yan si Rasoninda. Although nagdurar lang po ito ng almost mga 2 to 5 seconds na waraan, pero apektado po ang entire pong north area kang Casureco 2 and ang 20 MBA kaning San Felipe Power Substation ta. Yan. Kang nakaagi man pong June 3, ito pong schedule kang NGCP na kung saan ang apektado po north area kang Casureco 2, dakulon po kitang patrabaho man sa parte kan sa tuyang kooperatiba. Sinabayan ta na po si patrabaho kang NGCP si pagwara kay ning supply kang transmission lines, Naga Tinambak 69 kV line, apektado po ining Tulong Power Substation ta, 20 MVA San Felipe, Calabanga 10 MVA and 5 MVA sa Tinambak. Sinabayan naman po yan ng clearing of lines, as in iba pang line maintenance na ginibo po dyan sa nagkakapirang banwaan, as in portion kang Naga City na nawaraan po ng kuryente nin huli po sa schedule kang NGCP kang nakaagi pong June 3, 2023. Yan, si nakaagi pong schedule kang NGCP. And sa pili man po, sabi ta nga ni Kasubago, dahil man po talaga maibitaran na nagkakaigwa man ng problema ang linya po pang transmission lines kang NGCP. Kaya nagkakapirang power trip of man, courtesy po kang National Grid Corporation of the Philippines, apektado po ang satuyang 20 MVA na namumugtak po dyan sa Barangay Anayan Pili. Na kung saan nagkakapira po yan na beses. Kang nakaagi po nga ning aldaw, pasado mga alauna, 52 ning pagkahapon, nawaraan po ning kuryente ining duwang feeders ta, ining feeder 21 and feeder 22. Yan. Asin ka mga nakaagi pa pong aldaw, igwaman po kaya na naipoposta sa Satuyang Casureco to Facebook page. Mananungod po duman sa mga automatic power trip off kang 69 kV line kay ining Naga Lagunoy 69 kV line kang NGCP na apektado po ang satuyang 20 MVA diyan sa Banwaan kang Pili. Duwa man po kita ning mga patrabaho ngunya na si Manang ini. Nagkaigwa po kita ning relocation kang kilowatt hour meters diyan sa zone 5B Greenfield Street, Barangay Peña Francia Avenue. Sa may likod po ini kang Peña Francia Shrine. Hindi po yan sa Naga City. And nagkaigwaman po kita ning pagribay kaining linya, load side po ini kang naka-cluster box, corner po kang Pandan and Lagundi Street, dyan sa may Klupa, Kalawag. Kang nakaagi man po yan na aldaw. And nagkaigwa kita ning relocation kang poste sa phase 1 kang Villa Grande Homes, Barangay Concepcion Grande, Naga City. And nagkaigwa kita ning installation kang secondary pole and transfer of power meters from nearby arani po igdi sa may newly erected secondary pole at Barangay Pamintan Siruma, Camarines Sur. And nagkaigwaman kita ning pagribay kaining ratin primary pole dyan sa Barangay Pinitan, Siruma. Yan, iyo po yan si accomplishment na tabi Radyaman Maning, ngunyan pong nakaaging simana. And ang pinaka-importante ngunyan, ito pong problema hindi sa may Barangay Matandang Siruma, na kung saan po igwa kitang tigpakarhay po dyan itong papatindugan, si base po kaya itong papatindugan kang poste na ang design po dyan kan sa tuyang kooperatiba H-frame. Na kung saan ang Matandang Siruma, kung familiar po kamo yan sa barangay na yan, ini po si Islang Barangay, although harani lang po siya, hindi sa may barangay poblasyon going to si aagihan na Pamintan, hali sa poblasyon, maagi siya ning pinitan para makabalyo po si satuyang linya kang kuryente duman sa Barangay Matandang Siruma, tabi Radyoman Mani. Okay. Ang distansya po kayan kaining barangay na ini ni Matandang Siruma duman sa may Barangay Pamintan, siguro dahil po yan more or less nasa
1 kilometer po yan na Tabi Radyo Mani. Imahinaron ta po nahihiling taman yan sa satuyang live ngunyan si pig construct na linya kang kuryente. Yaon po yan sa taho kang dagat. Ang maswerte lang kita pa nag-low tide, nagluluwas po itong mga gasang na kung saan duman pinatindog po itong base para lagan po ng mga poste. Pasalamatan taman po ang LGU kang banwaan kang si Ruma. Na kung saan sinda po sinagtaoning pondo para mag-construct po kaining patungan kaining poste. Nayaon po mismo sa taho kang dagat para makabalyo po ang satuyang kuryente dyan sa banwaan sa barangay kang Matandang si Ruma. And pasalamatan taman si barangay punong barangay Alberto Ibonya yan kang barangay Matandang si Ruma. Sa pagtabang sa satuyang mga member consumer owners diyan na mamantinir po si supply kang kuryente na tig-supply ta po dyan sa islang barangay kang Matandang si Ruma. Yan. Tapos si problema man po kang mga nakaaging programa si problema po dyan sa portion kang barangay ay kang banwaan kang Tinambak going to municipality kang si Ruma na kung saan si mga reklamo po baga dyan itong pawara-wara po dang supply kang kuryente. Ang sabi nga ni kay ito kang mga konsumidores lang nagpapaabot sa satuya. May pattern every 6 p.m. Kung saan si makarakana sinda human si pagwara kang kuryente. Si solusyon po nagibo na kan sa tuyang sub-office kang Tinambak si Roma sub-office na kung saan po nagkaigo kita ning installation kang capacitor diyan sa barangay La Purisima and pasiring po diyan sa poblasyon kang si Roma. Ngunyan po, okay na, masarong bulan na po si duration, si observation, kang sa tuyang Tinambak si Roma sub-office, na kung sa hindi na po nagkakaigwan ng mga power trip off na nangyayari po dyan sa banwaan kang si Roma, pon po hindi sa portion na barangay kang banwaan kang Tinambak. Ayan, may install kita ng mga fault current indicator. Importante yun po yan na maray. Na kung saan lang po itong may problema, iyo lang po ito si concentration kan sa tuyang technical personnel, na iyo lang po ito si iti-trace up ninda. Unlike po kung mayo kita kainin naka-install ng fault current indicator, normally po halabaon pong maray ang linya kang kuryente dyan po na banwaan kang Tinambak going to si Ruma. Nasa 38 kilometers po yan, kaya sisibuton po talaga ang satuyang servicing crew sa tuyang construction and maintenance kan Tinambak si Ruma na maibalik po tulos ang supply kang kuryente and makuha po si problema sa linya. Yan, good news po yan sa tuyang mga member consumer owners na yaon po din sa banwaan kang portion kang Tinambak ining pasiring sa si Ruma. Yan, Tabi Radyo Mani sa tuyang mga updates, mananungod po sa tuyang kalakawan, si mga patrabaho kunyan na si Manang ini. Good news para sa mga taga Tinambak. Taros oral daw yan ang kahaputan tabi kasamang Rener. So dahiling ta magayon itong yaon sa gilid kan dagat tabi kasamang Rener ano yan? Solo lang yan o magkakaigwa pang series kayan? Itong bali bako siyang gilid kan dagat Tabi Radyo Mani, nag-construct po ang Kasureco dos ning linya pabalyo po diyan sa Matandang si Ruma. Kung di ako napapasala 2018 o 2019 po yan tigpuunan na kung saan itong construction kay itong H-frame na design pabalyo po idi sa islang barangay kang Matandang si Ruma. 2019 po yan. Kaya lang ang problema, syempre may mga nag-aging kalamidad, normal po yan. Pag ang poste mo po yaon sa tahaw kang dagat, apektado po yan kang makusog na duros, and syempre may bagyo pa. Kaya ang iba po dyan, nagkakaigwaman ng problema Tabi Radyo Mani. Although si Kasureco to, sa pagkikipagtabangan po kang LGU kang banwaan kang si Ruma, nagtatarabangan po kita para mamantinir po ang supply kang kuryente dyan sa islang barangay kang Matandang si Ruma. Nasa 80 to 100 na pong member consumer owners po ang tig-supplyan dyan sa isla kang Matandang si Ruma. Kaya dako lang bagay po ini
na makakatabang po sa satuyang mga member consumer owners. Okay. Tabi, kasamang Renner, noted na. And ano yan, duman na kita sa tuyang guest. Opo, ito po pala na nag-follow up kay itong conversion bali po kay ining ginibot ta tabi radyoman manig di sa tinambak going to si Roma. Baka nalilingaw po si ibatang mga member consumer owners. Nagpapadagos man po giraray itong satuyang conversion from single phase to 3-phase line na linya po dyan para yun po bagay ni si Obeheto si permanenteng solusyon kan satuyang kooperatiba na mamantinir po ang reliability kang supply kang kuryente po tinambak hanggang si Roma. Ano po? Kaya lang, sabi tangani, di po madali ang permanenteng solusyon o aksyon kan sa tuyang kooperatiba duman sa problema sa kuryente sa banwaan kang si Roma. Pero sa ngunyan, si mga temporary solusyon nagibutan na and magayon man po si nagiging epekto tabi radyo man mani sa bulos kang kuryente. Ano po? Wow, okay. Good news. Anyway, tabi kasamang Renner, kadakol naman ang interesado digdi sa Special Hybrid General Membership Assembly. Ini po tama alas 9 din pagkaaga June 17 Sabado. Okay. Yan talagang tigdali-dali ko ang report tataanan taning awad-awad na oras ang satuyang guest ngonyan. Na aram ko, ready tabi radyoan man. Base di sa mga kaput ng papel, talaga. Talaga. Sarong rib. Oo, yan. And dahil naman po bago sa satuya, permit naman po ini nangagaibanan pag ang pinag-uurolayan po ining sa Membership Services Division. And siguro bago naman po ining bago sa satuya ang lalawgon ni kan satuyang guest nun yan. Habang kakaedad talagang naguhubin. Ayan, tabi radyoan mani, siguro itaw kong pagkakataon sa imo para ma-introduce ang satuyang guest mo niyan. And nagpapasalamat kita, nanatanan kita ng oras. Dawa po nga ni, sibot ang sa indang division sa indang trabaho sa Membership Services Division kang Kasureco dos. Yan. Sige tabi radyoan mani ka naman pasa ko naman sa apay ngalo man kita nagka-capture Okay, mga kasama. Ang satuya pong makakaulay ngon yan, ang satuyang guest hali po sa Kasureco dos, ang Supervisor kan Member Services Division Engineer Jonel Passion. Passion yan. Sa tuya pong topic manungod po sa Special Hybrid General Assembly. Maray na agatabi Engineer Jonel. Good morning po Sir Manny and good morning man po Riner. Siring man po sa mga member consumer owners, lalong-lalo na po sa mga PLU o si mga member consumers na member kang LGBT community. Happy Pride Month. And sa liwat, marhay na aga sa mga taong tataoning kolor as in liwanag sa franchise area kang Kasureco to. Okay, yan. Okay pa. Magayagayang aldauman. Engineer Jonel Pasiona. Pasensya na po. Anyway, tabi Engineer magkakaigwanin Special General Membership Assembly and ang iba ang sugot inapod ining hybrid pigpaliwanag ni kasamang Renner ka nakaagi pero iba man tong hali sa imo. Go ahead tabi sir. So, liwat po, good morning. So, ini po inaapod na Special General Membership Assembly kasi po ini po gigibuhon tabako po duman sa nakatalaan na petsa kan sa tuya pong Annual General Membership Assembly na nagpo-fall every first Saturday kang December. So, ngunyan po, minawat po kang satuyang management and board na i-update po ang satuya pong bylaws. Siring man po ang satuyang Kasureco 2 Articles of Incorporation. Medyo po obsolete na po kaya si mga laog duman. Siring man ito pong
programa sa sanitation kan sa tuyang master list. Ano po? Sangon yan po kaya maririsata na ang kadaklan na nasa listahan kan sa tuya pong master list, kadaklan marayo na bako na sinda ang may sadiri kang metro or account, nagharali na. So saros po sa nagiging problema, ito pong mga mapartisipar sa mga aktibidades na araw po kang General Assembly, district election. So, yan po. Dakulaon pong role ang tinatao kang mga member consumer owners sa mga araw kaya na okasyon. Okay. Ayo, saro po sa tutukaron na topic na General Assembly, ayo an ining bylaws and interesting lang ining sanitation of master list. Ano po yan? Apera kan change of registration, change of name. Ano pa ang dapat na asikasuhin dyan, sir? So, bali po, ay ito po nga ning sabi kong sa bylaws, kaipuhan tang i-update po. Ano po, medyo, kumbaga, ang application ka mga nakaralaag duman si mga nakaagi pang panahon. Ano po. So, hindi man pong sa sanitation of master list, saro na po dyan or kumbaga major activity itong change name. Ano po? So sabi ko po ngani, may mga accounts na ang naka-star na bako na itong may sadiri talaga. Ano po? So may mga rasones. Saro po dyan, pinabakal na sa indang property. Ang iba man po, bako na digdiyo naka-restar. Ang iba man po nagkagaradana. As in, manlain-lain pa pong rason. So, minauwot po kang management kang Kasureco to na tawan ining panahon as in mag-reach out sa satuyang mga member consumers na kaipuhan ang satuya pong kakontrata ito pong buruhay pa. Ano po? So, ang nangyayari po kaya ngunyan ang nagagaramit marayo na o kaya po physically mayo na o kaya po talagang nagrilipat lang ng istaran. Ano po? So kakaipuhan tayan, dakulaon pong marayang importansya na maging member consumer owners para makapartisipar sa mga aktibidades kang Kasureco to. Ano po? Lalong-lalo na po ngunyan kung may mga issues po baga sa Kasureco, ano po, mas maray po siguro na ang magpartisipar si ito po mismong nakapangararan sa saindang bill ito mismong taong yaon naman. Ano po? Okay. Ayo, sa gabos na interesado, asin dapat nga ni gabos man mag-attender, ini pong online registration, ano ang proseso kay ni Tabi Engineer? So, sa ngunyan po, padagos po ang satuya pong online registration kan satuya pong Special Hybrid General Membership Assembly. Ini po makukuha sa http agma.kasureco2.com.ph. Ano po? So, dyan po pwede kitang mag-register as in magparticipar sa maabot pong June 7. Okay. And so nasa baba po kang screen pa ito pong link. Okay. https agma.kasureco2.com.ph. Yan po ang online registration, pero so may mga time na magbisita po sa mga opisina, lalo dyan sa main office kan Kasureco 2, mas maray po. Opo, bali po ang registration, may inapod man po kitang manual registration. Ini po makukuha sa mga offices kang Kasureco 2. Ano po, digdi po sa Naga Area Office kang main office, siring man po sa satuyang mga area offices. Ano po, sa Pili Sub Office, Milaor, Minalabak Sub Office, Kanaman Magaraw Sub Office, Calabanga Bobon Sub Office, and Tinambak Siruma Sub Office. Mm-hmm. And ano po yan, Engineer, mayong bayad ang registration? Mayo man po. Bali po ang cut-off ta po kaniyo, June 17, si Kaaldawan mismo, ano po, bago po kita magpuon kan sa tuya pong business meeting. And siring man po, may ipapanauman po giraray sa mga lucky winners ang Kasureco to. Ano po,
magkakaigwa kita ning paraffol and tatawan ta po ning may 5 kilong baga sa kada 10 member consumer sa kada district. Ano po, siring man po may igwa man ning 10 kilos ning rice. Wow. 10 man pong winners kada distrito. Ano po, so sa ngunyan po medyo salit pa po ang satuyang pa-premyo. Ano po, may maabot pa po kitang mas dakulang pa-premyo pag abot po kan satuya pong annual general membership assembly sa December po. Okay. Importante pigihiling ko sa live maputiun ang bagas. Ano? Anyway, tabi sarupan ko mo na kahaputan mako-consider na ako po nag-attender malat na nag-register nga ni nag-attender kun ako magrehistro and magdalan kay ning AGMA Special Hybrid General Membership Assembly. Paano makukuritan siya na siya nag-attender? Opo. Bali po, ini pong satuya pong Special Hybrid General Membership Assembly, dawa po nga ni sabihon ta ng day ini i-consider as attendance duman sa mga member consumers na may planong taukan sa indang kandidatura. Ini-encourage mo lang po rin na magpartisipar. Ano po? So bali po ang pinaluwas po or ang election guidelines na po, ang kino-consider lang pong attendance na kasali sa pag-attender ning araw kaning okasyon, ito pong annual general membership assembly. So ini pong special general membership assembly, dahil po siya counted duman sa itong required number of attendance sa satuya pong AGMA. Yan, para malinaw duman sa mga interesado sa masunod na mga taon. So mag-attender po kamo duman sa bakong special General Membership Assembly. Anyway, bali ano po, kuhang ko naman po giraning opportunity iniyo ano po. Sa October po, in connection duman po sa hapot mo, magkakaigwa po kita ning inaapod na regular district election para po sa mga banwaan or distrito kang Naga North, Magaraw, and Bumbon. So ito pong may mga balak po magkandidato as director dyan po sa mga districts na iyan. Ini pong medyo harhalawig pang panahon, makaprepare po kita para magsangat po kan sa tuyang kandidatura. Mabarago pa pala ang mga direktor kung inkaso. Ikaw ang hapot digdi sa amendments of the Casureco 2 Article of Incorporation. Ano ang particular? Maayo man pong pigsasabi dyan? Bali, maayo man po, gigibutan na lang po, araw kan sabi ko sa bago, kaipuhan ta lang pong i-update ang satuya pong Articles of Incorporation kasi po ito pong mga signatories duman, bako naman po to ang presenting nakaturukaw sa ngunyan. Ano po? Okay. Although may saro sa agenda and sanitation o pagbago kan mga tunay na members kan Casureco 2, so pwede man mag-attender pa ining mga member na ginagamit po ang pangaran kan tunay na member, kumbaga itong ma-represent proxy po. Proxy. Pwede po yan, Tabi, sir? Opo. Bali po, arog po kansi dating nakagawian ta, ano po. So, inaalaw ta po ito pong mga proxy o ito pong nagagamit ng ngunyan kang mga accounts kang dating may saliri. Ano po. So, iyan po, tigi-encourage man po na mag-register. Okay. Hanggang noarin ang registration, Tabi, sir? And how long daan online baga pirang oras ining special hybrid general membership assembly? Bali po ang cut-off kang satuya pong registration sa June 17. Ano po, sa Kaaldawan mismo po kang satuya pong special hybrid general membership assembly. And ini po, ang cut-off na iniyo bago po kang business meeting. So, yan po.
Ano pa to, si hapon po? Ayun, si oras hanggang Si pirang oras pirang po. oras kita iyo ta ma-online, ang iba may mga kalakawan. Opo. Bali po, ang tinatarget na pong oras, 9 to 12 or mas shorter pa po. Ano po? Para po sa itong oras kang itong sa itong mga ibang attendees, day man po masayang. Ano po? Yan, sisay ang And mga specific lang po, Sir Digdio, sa satuya pong agenda ang uurulayan. Ano po? So ito pong may other concerns, ito po pwede ta pong ilaog sa December, first Saturday kan December na Annual General Membership Assembly. yan, tutok sana sa tulong tema o agenda. Opo, And, sir. okay. Sisay an presente na ma-attender dyan na mga opisyal o mga personalidad. Tabi, sir? Opo. Bali po sa tuyang gigibuhon na special General Membership Assembly, ini po kompleto pong gabos na miyembros kang Board of Directors. Ano po? So siring man yaon man po diyan ang satuya pong mga department managers, ang satuya pong general manager, matukaw po sinda dyan sa inutan. Ano po? Okay. Ayan, dyan sa inutan may hilingan mga opisyal kan Kasoreko 2 Opo. as in board. And sige po, kuha ang pagkakataon na ini na mag-imbitar. Tabi, sir. And Opo. itataw ta ki kasamang Riner kung may other matters na pwedeng linawon, tabi. Go ahead, tabi, engineer. Opo, sa liwat po, buot mi pong imbitaran ang gabos pong mga member, consumer owners kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative na magpartisipar sa satuya pong Special Hybrid General Membership Assembly na gigibuhon po sa June 17, 2023. Ano po, alas 9 ning aga. And ini po mahihinanyog sa Facebook Live kang Kasoreko 2. Ansa tong Kooperatiba and IMJ. Ano po, sa page pong iyan madadalan ta po. And then po madadangog man po iyan sa mga radio stations. Ano po. So liwat po, ini-encourage mi po na mag-participar, magrehistro sa satuya pong Special General Membership Assembly. And para din magkaigwa kitang chance na manggana ka to pong 5 kilo as in 10 kilong bagas. Ano po, maray na po baga na maganahan pa yan. Ano po. Okay. Kasamang Riner, baka igwa kanin mga lilinawon. Bago tama nakasmile pati si engineer. Bago exit ang sa tuya pong bisita. Ayo, siguro aratsan ta na pahalion si Engineer Junel Pasyon. Yan. Day halatang edad o binahobin ko talaga sa bisita ko niyan. Para rehas kita. Tabi radyoman man, tigya dadangog ta kaya sa bago. Although na mga nahapahapyawan ta nini kang mga nakaaging programa ta. May ma-concentrate lang kita hindi sa tulong agenda. Ano po? Sabi nga ni kasubago ni Engineer Junel Pasiona, kung may mga other matters pa na pwedeng mapag-urulayan, pwede sigurong erase na po yan duman sa gigibuhon tang Annual General Membership Assembly sa maabot pong December 2023. First Saturday yan kang December 2023. Kaya yan, i-ready ta yan. Pero sa ngunyan po kaya ang concentration kan sa tuyang kooperatiba hindi lang sa tulong agenda na i-discuss naman ni Engineer Pasiona kasubago. Saro sa pighihiling ko ining pinaka-importante pa ining sa sanitation. Dahil kung tigihiling ta kaya na arog kay ining sa maabot na Annual General Membership Assembly, i-discuss po ining manunungod idi sa bag-utang gigibuhon na polisiya pag-abot po idi sa sanitation pa. Ining mga tutugutan ta na magkaigwa po ning proxy o gamiton po si pangaran kay itong ibang account na sindana po nagagamit
baka sa masunod pong mga agma, pwedeng magpaluwas po ang satuyang kooperatiba na din na po ini i-onra, na magkaigwa po ng proxy. Saro po kayo ni sa advantage sa satuyang mga member consumer owners. Kung nagkakaigwa kita ng darakulang mga okasyon po sa satuyang kooperatiba, si diretsos bilang sarong member consumer owners, dapat po makuata ito kung kita po sinagagamit kang kuryente sa satuyang mga harong. Saro pa, during district election, subago natukar po ni Engineer Pasiona na may ngunya na taon na ini igwa po kitang tulong distrito na magkakaigwa po ning regular district election ining Naga North, Magarao and Bumbon. Gusto sabihon kung dahil pa po sa Indo nakapangaran ang kuryente, o kaya sa mga example sa magurang po nindo na nagtalikod na sa Kinaban, siguro ini na po ang pagkakataon, lalong-lalo na kung yaong kami di sa Naga North District and Magarao and Bumbon, ini na po ang pagkakataon na gibuhon ta po si bilang sa paagi kang satuyang kooperatiba and sa tabang po nindo, mailipat na si pangaran po nindo mismong duman sa nagagamit kang kuryente. Kung nagtalikod na sa Kinaban, normally po ang attachment man lang po kayo sa supporting document, si death certificate. Madali man lang po, bukas man po ang satuyang opisina, nagbabayad man lang kita bulan-bulan sa mga opisina kang Kasureko to, siguro tanan tamo ni panahon para mailipat na sa pangaran ta kung kita ang consumer sinagagamit kang kuryente. Ayan, tabi Radyoman Manny, at least nasimbagan po si manunungod po duman sa may mga nagpapaabot kay isa sa tuya ning mga kahaputan kung ano po si mga agenda kay ning gigibuhon tang Special Hybrid General Assembly na mangyayari po sa June 17, 2023. Aldaw po yan Sabado, 9 AM po ma-start kita. Strict po kita sa oras. Panagpuon kita ning nagpuon kita ning eksakto sa 9 AM, matatapos mo po kita ning amay kayan. Kaya yan, tabayanan na lang po yan. Kasureko to Facebook page, sa tong kooperatiba Facebook page, IMJ YouTube, nadalal man kita, and IMJ Interactive Facebook page. Yan, magdalan po kita. May naghahapot kang venue, pero siguro pinagmarahita kaya nga ni hybrid na pwede kitang makadala na lang sa paagi kang live streaming via Facebook. Yan. Okay, agma.kasureko2. Yan, sa lower portion agma.kasureko2.com.ph. Yan, si gusto magparehistro, and si postman kan sa tuyang imbitasyon kan sa tuyang kooperatiba, yaon man po yan sa Kasureko to Facebook page, may link po duman. Pwede pong i-click na lang kung medyo day na search sa tuyang mga search engine, ang agma.kasureko2.com.ph. Ayan, mas madali, may QR code man yan, scan yan, pwede pong magrehistro. Simplihon lang po ang paagi kang pagrehistro. Na-discuss naman ni Engineer Pasiona. Pero kung dahil man po may pagkakataon man lang kita magpasiring sa mga opisina, magbisita na lang po sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba. Yan, may form po kita na dapat supplyan ng mga data para makaparehistro kita. Yan. Okay, tabi Radyoman Manning, igwa pa kitang kahaputan dyan bago ta butasan ang sa tuyang guest ngo niyan. Aram ko, nag-iisip na kan sa iyang gigreet kung sa iba yan. Yan, ready. Ilistahan pati. Yan, yung mga igigreet, tabi Radyoman Manning. Bibihira tang makaulay si Engineer Pasiona, kaya samantalahon tayo ng pagkakataon na ini. Dahil naman pati siya makadulag nun yan, nakatukaw sa tuya. Yan. Yan, si mga idol, si Engineer Junel Pasiona. Familiar po siyang marayta, si mga nag-a-apply ng kuryente sa New Connection in Naga City. Yan, saro po sa nararanihan. Yan, iba niya man ang sa tuyang head kang membership, si Ma'am Ana Vargas. Yan. Okay, baka may kahaputan ba? May comment lang digdi. Matindi pati ang comment kasamang Rener. Ano daan sikreto tagaro gwapuhon kango niya na panahon. Kala ko kung ano.
Pambira. Pero nakaturog ka ginamit- ng turutultula. Dayman. Normal na. Pinakahaloy sa to 6 hours. And then nagkayang 8 hours na turog. Yan, Tabi Radyoman Manny. Ano po? Baka may kahaputan pa. Baka Ayo, may nagkipit sa imo na. pigihiling ko, maanaman, kundi, itong venue sa Inmananggad an location, sa Kasureko lang sa Kasureko lang po yan. Opo, sa Kasureko tulang ang venue Tabi Radyoman Manny. Kaya limitado man lang po si mga imbitado ta. Pero sisiguraduhon ta na ayan ang maarabot po diyan komposisyon man po giraray kan sa tuyang 11 distrito kan sa tuyang kooperatiba. Saro kaya sa konsiderasyon kan sa tuyang kooperatiba kung taano to po ta hybrid pa ang ginigibutangon yan mayo na pong dakulang venue na kakayanon po ang almost 20,000 mga member consumer owners na attendees every annual general membership assembly kan sa tuyang kooperatiba. Imagine ron ta po nasa 120 to 130,000 billed consumer po sa tuyang mga member consumer owners sa presente kaya talagang saro po yan sa ginigibuhan ng paagi kan sa tuyang kooperatiba kung paano po yan magigibuhan ng paagi na yaon man po giraray si presensya kan sa tuyang mga member consumer owners kada magkakaigwa po ning annual general membership assembly. Dahil nagpaparadakol po sa tuyang mga member consumer owners, yan, iyo man po yan si angat sa satuya, lalong-lalo na sa Institutional Services Division, Department and Member Services Division. Sinda po ang in-charge kang annual general membership assembly, district election, as in iba pa pong kalakawan mananoon po sa tuyang mga member consumer owners. Mhm. Yan. May kahaputan na Opo, Tabi, opo, sige po. kasamang Rener. Si Ma'am Yolanda Faustino, mahiling man po Opo. yan nindo Good dyan. morning. Oo. Yolanda. Oo. Marinaga po, ang kontador po pwede ilipat sa ibang pangaran bakong kamag-anak ang magamit kan metro. Pwede po. Oo. Basta may supporting documents lang kita kung ano po ta ililipat. Yan. Normally po, pag ililipat ngayon, kung naipabakal si property, may nakatakod na ning metro, may nakapangaran nga sa iba, pwedeng i-change name ta. Supporting documents, deed of sale. Yan, si agreement nindo. Yan, kung taano ta, nagkaigwa po ka mo ning bakalan kang property. Pero ang dahil lang pwede, itong malipat ka ning harong darahon mo si metro. Yan, ilipat mo sa ibang lugar. Yan po hindi pwede. Iribanan po yan. Si property, si harong, si daga, yan, tapos si metro. Dapat po yan nagkakasuruhayan. Yan. Iyo po yan ang malinaw Tabi Radyoman. Ayo man lang ang hapot kay engineer. Piradaan target na mga attendees. Okay, sige. And siguro may update na kita sa total registration. Sige. Nag-register. So, bali po, ang satuya pong target is 5% po ang satuya pong billed consumer. So, sa ngunyan po, ang satuya pong billed consumer nasa 120,000 na po. So, si 5% po kato, yun po to si expected number of attendees or ma-register po sa satuya pong special hybrid general membership assembly. So dagdag ko lang po, i-encourage ko lang po ang gabos duman sa satuyang programa sa sanitation kung paano po kaipuhan. Ang iba po, basta lang sila makabayad, okay na. Alagad po, ini po dakulang importansya kani para po ma-exercise ta ang satuya pong mga rights and privileges as member consumer owners. So, bukod po sa pagpartisipar po duman sa mga aktibidades, yaon man po dyan si Raita para magreklamo. So, kung maririsata po nga ngunyan, ang kadaklan pong may reklamo, si bako man pong mga member consumer owners, si mga konsumidores lang po. Siring man po, dakula man po ning tabang sa bilang proof of billing, and then po, ma-issue man po kita ning ID na pwede ta pong magamit as secondary ID. So, yan po. Okay. Shout out. Sige, gawa ka dyan. Yan, good morning kay Ma'am Erwina Labayan. Yan.
Good morning, ma'am. Kay Ma'am Ellie Sim. Yan, ikuwara mo. Ito talaga sa iyong pangalan. Kay Ma'am, kay Madam Jem Signoron. Yan. Kay Sir Edmund J. Camalya and kay Madam Mona Brutas. Yan. Good morning po sa inyo. Kay Ma'am Erwina, yan, from Kapuknasan, Milaor. Yan. Hindi ako napapasala. Zone 1. Taga dyan si Madam Mona. Yan. Okay, Tabi Radyoman Manny, may naman siguro. Siguro tala na rin pagkakataon si Engineer Junel Pasiona, kung may babation, may nagkakapirang minuto pa kita bago po mag-abot ang programa, bago magpo ng programa kang UNC with the Kenji Emenea. Yes. Yan, Engineer Pasiona, baka may gustong bation. May man po, gusto ko lang po magpasalamat sa opportunity ninyo. And si Ringman po Giraray, happy Pride man po sa gabos na mga member consumers na member kang sa tuya po LGBT community. Yan, go Tigers na. Yan, okay, Radyoman Manny, ano po, pahabol lang, ano po, congratulations, gwapo pala kitang sarong let passer. Congratulations kay Ariel Nacario, from Finance Department. Ano po, nakapasar man po siya, licensure examination for professional teachers. Yan, dakol ng empleyado kang Kasureko. Nagiging teacher. Yan, Tabi Radyoman Manny. And kay Bernie Pintor and kay Shena Ambel Cleopas. Yan, congratulations kay nanay. Okay? Okay. Happy Father's Day. Yan, Happy Father's Day, Tabi Radyoman Manny. Sunday Oy, yan. thank you sa tuya, Ay, Gabos. magayon ngon yan. Father's Day, Sunday. Holiday baga Monday, Independence Day. Charter anniversary pag 18. Kaya lang Sunday. Dapat 19 niya. Okay. Oh, Ayun. yan. Dakulon Happy mga Father's activities na yan. Day. Oh, Father's Day, Tabi Radyoman Manny. Okay. Ay, kay Engineer, Happy Father's Day. Sa Gabos na mga taga Kasureko, Oo. happy Father's Day. Oh, yun. Sa 18, Father's Day sa 18. Pagkakala ko 11. Yan. Ayan. 18. After kang special assembly ta. Yan, Father's Day na. Yan. Sa satuyang mga ama, poste ka. Yan. Okay, sa satuyang mga members kang Junta Direktiba kang Kasureko 2, Happy Father's Day. Yan. Sa Indo po Gabos, syempre, si mga ina, kang nakaagi naman yan Mayo. Yan. Kaya lang, medyo pero mas dako lang celebration kang Mother's Day. Kung iyo daw, yeah. Yan, ang ibang ama naghahapot man pag Mother's Day nakulon mga flowers, may mga paburag, may paki. Pero pag ama ang minsan kaya ang ama kaya abo naman ng mga celebration, Arog sa imo Tabi Radyoman Manny, okay na sa imo ang Sarong lang, pwedeng- sarong lang. sarong lang, maluto ka lang. Maluto lang kung Tinolang manok. yan, sa kapulutan. Okay, Sige. thank you. Sa Okay. oras, masunod po ang UNC with Dean Kenji Jimenea. Yan, thank you sa MSD. Yan, sa oras, kay Engineer Junel Pasiona, kay Ma'am Ana Vargas, asin sa pag-iribata po sa Member Services Division. Yan, kay Jello, kay Bibilin, kay Pading Kenny, kay Engineer Ansari, kay Saipa, kay Leia, yan. Okay, Kuya, Inspector Nolyas, yan. As in, iba pa po pag-iriba sa MSD, ISD, yan, sa iraram kang leadership ni Ma'am Joan Sabanal kang Institutional Services Department, yan. Okay, thank you, Tabi Radyoman Manny, sa oras. Mabalos. Tinaw sa Samuya, sa gabos ng mga member consumer owners, thank you po sa oras sa Tinaw sa Samuya. Okay, sa IMJ Interactive, Tibin, Kakakiyan, as in pag-iriba tayo dyan sa DWNX, Kisa Ray, sa imo Tabi Radyoman Manny, thank you po. Happy Father's Day, ki SM Alobanya, ki Sir Ed, sa pag-iriba po sa DWNX. Okay, sa ngaran po, kamanimento kong Kasureko 2, sa pamayo po sa Samoyang General Manager, si Ma'am Melat Candia, asin sa Junta Direktiba, sa panginganot po sa Samoyang Board President, Director Gay, Loretta H. Pabines,
Hindi po si Renner po pabukay. Magiribanan kita sa masunod na Biyernes ang Satong Kooperatiba. Thank you po and God bless. Mga balos, kansedong pagkantama kay mga kasama sa pangarang kan serbisyo publiko kami digdi sa DWNX. Masunod na UNC. Si Radyoman Ray Gomez Salado Technical. Ako man po si Radyoman Manny Basa. Tatak, Arimen. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulosan mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong na baka magdulot ng kasunog. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2.